Halo semua, kita akan coba memberi makan atau melolo bayi palak. Bayi ini baru berumur sekitar 10 hari. Gini caranya. Kasih sampai kenyang, nanti sampai perutnya buncit. Jangan lupa selalu dilap setiap. Dia respon makannya bagus sekali. Burung ini sehat. Dia mulai ada isi, terus mulai setiap kali lapar ya nak ya, lapar ya, tunggu sebentar sayang ya. Perutnya mulai berisi. Dibersihkan, jangan sampai ada bekas makanan yang menempel di badannya atau di bulunya. Yuk makan lagi yuk. Stop dulu. Dia udah cukup. Halo. Dia udah cukup berisi perutnya. Saya ada tiga bayi. Ini adik-adiknya. Dan ini yang lebih kecil. Kita gantian ngasih makannya. Yang sudah kita taruh dulu biar tidak mengganggu sama dua adiknya. Ini adalah adik-adiknya, dia lebih kecil. Cara pemberiannya sama saja seperti tadi. Kita lihat nanti perutnya berisi. Mulai terisi perutnya. Terisi penuh. Ini adalah adik yang paling kecil, adik yang paling bungsu. Sebentar sayang. Op. Tunggu ya, satu-satu ya. Lapar ya. Dia sangat sehat sekali, respon makannya bagus. Mulai penuh, perutnya mulai penuh. Hehehe, lucu ya. Mulai penuh, stop. Kalau sudah penuh udah cukup. Sekarang ini yang paling kecil. Cara pemberiannya secukupnya. Dia perutnya kosong, kita kasih sedikit pelan-pelan, sedikit demi sedikit. Respon makannya bagus, menandakan bahwa burung ini adalah sehat. Lihat perut udah mulai terisi. Kita coba tambah lagi.